Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Jiex daaih gan jienv Ziouv Yesu, hnangv jienv ziepc nzaangc jaax mingh. Ziex jienv nyei gorngv mbuo maanc mienh, Yesu nyei baengc hingh jiex. Maaih maaih hungh dangh Ziouv Yesu, ninh ganh za'gengh zoux Ziouv, bungx ninh nyei yietc zungv Iu-Mienh, dongh hnyouv liepc taux jiex daaih. Jiez sin gan jienv Ziouv Yesu, ninh nyei njang cuotv daaih. Maaih hnoi duqv haiz singx jiex wuic Yesu nyei mienv lungh longx. Oix zuqc ginv hnyouv zuov jienv Ziouv, bungx jienv ninh zipv Yesu, weic duqv yietc liuz nyei ziangh maengc maiv dungx hnamv taux duqv gau. Zoux Ziouv Yesu nyei baengc mienh, tov Ziouv Zaangc Diex nyei qaqv, baamh mienh nyei qaqv gauh maaih wuonv, maiv dungx hnamv taux duqv gau. Kaux Ziouv ga'lengc jiex nyei waac, sienx longx Ziouv hingh win waac. Oix zuqc longc sienx fim tov ninh, ei Ziouv za'gengh duqv hingh. Zoux Ziouv Yesu nyei baengc maanh, borqv jaax nyei jauv se nzengc. Ih hnoi mbuo mborqv nyei domh jaax, Tin-Hungh tengx mbuo duqv hingh. Haaix dauh haih hingh jiex Saadaan, Ziouv duqv hingh jiex nyei ninh, yaac duqv caux Yesu dongh yiem, yietc liuz duqv caux Ziouv dongh. Yie oix zuqc Ziouv Zaangc Jaax nyei baengc. Yie oix zuqc Ziouv Zaangc Jaax nyei baengc. Yie oix zuqc Ziouv Zaangc Jaax nyei baengc, gan jienv Ziouv Yesu mingh. Maaih dungx gamh nziex bun zoux zingh ginx. Maaih dungx gamh nziex bun zoux zingh ginx. Maaih dungx gamh nziex bun zoux zingh ginx. Maaih nyei gorngv Ziouv nyei mbuox. Oix zuqc diev kouv naaiv, yaac hei gan Yesu mingh. Oix zuqc diev kouv naaiv, yaac hei gan Yesu mingh. Mingh zinh dangh wuov maaih zeiz hungh hei. ขอบคุณในวันนี้ ขอบคุณที่พระเจ้ารักพวกเราทุกคน ขอบคุณที่พระเจ้าส่งพระเยซูคริสต์มาตายแทนบาปของพวกเราทุกคน ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรากระทำสรรเสริญพระเจ้า ยกย่องพระเจ้า ขอเพลงที่เราร้องออกไป ยกย่องพระนามของพระองค์ ขอทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากระทำในชีวิต กระทำเพื่อจะยกย่องพระนามของพระองค์ ขอบคุณในวันนี้ ขอบคุณที่เรามีอิสระที่จะสรรเสริญ ที่จะเรียนรู้พระคัมภีร์ ที่จะรู้จักกับพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์รักพวกเราทุกคน ขอบคุณที่พระองค์รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราทุกคน แม้จะดี หรือแม้จะทำให้เราร้องไห้ แต่พวกเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นพระเจ้าที่มั่นคงในชีวิตของพวกเรา ขอบคุณในวันนี้ ขอสรรเสริญพระนามพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน Tin-Hungh hnamv mbuo za'gengh ndoqv haic, gauh ndoqv mbuo hnamv duqv za'gengh. Ninh bun ninh ganh nyei ndoqv dauh Dorn daaih zuoqc yie domh zuiz-mienh nzuonx. Yie kouv zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex yaac huin ninh nyei hmien. Yesu ei Zaangc Diex nyei za'eix, weic bun sienx ninh duqv njang-laangc. Mbuo zanc ziouc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, ninh tengx ndaamv jienv yie nyei zuiz. Yie nyei weic haiz yie nyei jiex heuc, zorc ninh dingc jienv ziepc nzaangc jaax. Weic ninh hnamv mbuo, ninh laengz dieh kouv, zoux ziangh Zaangc Diex paaiv nyei gong. Weic ninh nyei nziaamv yie duqv ziangh maengc, weic ninh daaih dingc yie nyei zuiz. Yie maiv haih ceng gaanv taux haaix nyungc, yie nyei za'eix jaax cong-mengh. Mv baac kungx ceng Yesu Giduc, dorngc ninh daaih caux baamh naamh jaax. Weic haaix nyungc ninh kouv yie duqv longx, yie maiv mengh baeqc ninh nyei en. Mv baac maaih yietc nyungc yie gengh hiuv, ninh daaih weic bun yie duqv nziaamv. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux yietc norm domh hoc-dauh yiem naaiv naaic, gorngv taux gorngv Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv oc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih. Laengz zingh Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, bun mbuo maaih ninh fangx zeiv, yietc nyungc fangx zeiv naaic bun mbuo haih ginv. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv, jiex daaih mbuo hoqc taux mbuo haih ginv ziangh fai daic. Liuz mbuo haih ginv zipv Tin-Hungh guangc zuiz. Mbuo haih ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Mbuo haih ginv ei Ging-Sou, Ziouv nyei waac. Mbuo haih ginv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo haih ginv ceix hmuangv doic. Mbuo haih ginv benx fai gorngv ginv zoux zingx nyei mienh. Liuz mbuo haih ginv fu-sux Tin-Hungh oc. Ih hnoi oc, se gorngv hnangv yie gorngv nor, mv deix Hietc nyungc jiex daaih mbuo hoqc taux naaiv oc, hietc nyungc jiex daaih mbuo hoqc taux, se gorngv mbuo ei jienv deix hietc nyungc mbuo ginv nor, yie sienx gorngv mbuo ei jienv naaiv ginv nor, mbuo buatc cing yiem mbuo nyei maengc za'gengh benx goiv yienc nyei maengc. Maiv maaih haaix dauh ginv ziangh maengc, ginv zipv Tin-Hungh guangc zuiz, ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv, ginv ei Ging-Sou, ginv bungx hnyouv Ziouv, ginv ceix hmuangv doic, ginv benx zingx nyei mienh, ginv fu-sux Tin-Hungh mienh liuz mv buatc ninh mbuo maengc goiv yienc. Mv maaih haaix dauh haih hnangv nor. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv hoqc taux oc, ih hnoi yie benx, ih hnoi benx wuov da'juov ginc oc, mbuo juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh bun qangx, naaiv Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv oc, naaiv da'juov ginc, da'juov ginc naaiv ginv dorng zuangx nyiemc Yesu. Naaiv mbuo oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo dorng zuangx longc nzuih nyiemc mi'aqv. Mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, mingh wuov douc naaic, mbuo zanc-zanc oix zuqc longc mbuo nzuih nyiemc Tin-Hungh. Mbuo zanc-zanc oix zuqc longc mbuo maengc ziangh daaih zoux daaih doix-diuc dongh mbuo nyiemc nyei, bun cing gorngv mbuo nyiemc Tin-Hungh, nyiemc Tin-Hungh yiem nzuih, nyiemc Tin-Hungh yiem mbuo maengc, hnoi-hnoi yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih wuov douc. Ih hnoi nyei ginv naaic hnangv nor oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, i yiemc oc, i norm dorngx. Ih hnoi benx da'juov ginc hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv da'juov ginc, ginv dorng zuangx nyiemc Yesu. Matv^tai Sou da'10 zaang 32 mingh taux 33. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc mingh taux da'10 yiemc. I yiemc Ging-Sou hnangv. Liuz mbuo buatc nor, mbuo koi daaih yie doqc oc, da'yietv wuov yiemc, Matv^tai Sou da'10 zaang 32 yiemc mingh taux 33 yiemc. Naaiv Yesu gorngv nyei waac oc. Yesu ninh hnangv nor gorngv, Haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac oix nyiemc wuov dauh. Mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc mingh taux da'10 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv Baulo fiev oc, ninh fiev daaih ninh gorngv, Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih ziouc longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Yiem yiemc Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv njoux weic zuqc mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc. Nyiemc mbuo sienx Tin-Hungh oc, nyiemc liuz dongh mbuo sienx Tin-Hungh ziangh hoc, mv baac sienx liuz Tin-Hungh mbuo mingh wuov douc mbuo yaac nyiemc longc mbuo nzuih, liuz longc mbuo nyei maengc ziangh gorngv mbuo nyiemc doix-diuc dongh mbuo nyiemc nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv, Ziouv nyei waac meih gorngv jienv mengh nyei, se gorngv yie mbuo haaix dauh longc nzuih nyiemc Ziouv, Zaangc Diex, zeiz nyei yie mbuo longc nzuih nyiemc, yie mbuo longc yie mbuo nyei maengc nyiemc. Dorng zuangx nyei nyiemc, Zaangc Diex, yie mbuo longc nzuih dorng zuangx nyiemc, yie mbuo longc yie mbuo maengc ziangh dorng zuangx nyei ziangh. Se gorngv hnangv nor bun cing doix-diuc, Zaangc Diex, meih gorngv yiem tin-dorngh Diex nza'hmien meih yaac nyiemc yie mbuo. Zaangc Diex, weic naaiv ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh nuqv taux yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih bun yie mbuo zaah gaax yie mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax yie mbuo gengh dorng zuangx nyiemc Ziouv nyei fai. Mv daan gorngv yie mbuo nzuih dorng zuangx nyiemc, mv baac yie mbuo nyei maengc, yie mbuo ziangh dorng zuangx ziangh naaic, yie mbuo dorng zuangx nyiemc Ziouv nyei fai. Yie laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac zanc-zanc nunc yie mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc kuinx taux yie mbuo, zanc-zanc hnangv i maengx nzuqc laic nor nzopv taux yie mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, se gorngv jiu-baang mienh ninh mbuo taux naaiv daaih mv haiz Ziouv nyei waac nuqv taux ninh mbuo nyei maengc, bun cing gorngv ninh mbuo mv buatc taux Ziouv nyei maengc. Zaangc Diex, tov Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo mouz laanh mienh, mv daan gorngv nuqv taux hnangv nzopv taux yie mbuo mbungv fim mbungv daux taux norm-norm dorngx ndo jiex nyei dorngx. Zaangc Diex, Ziouv nyei waac mv daan gorngv ziux mangc taux yie mbuo dongh ndo jiex nyei dorngx, dongh maiv dauh hiuv nyei dorngx, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zoux cih cun ndorqc yiem yie mbuo nyei maengc oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem naaiv Matv^tai Sou oc, da'10 zaang 33 yiemc, Yesu ninh mengh nyei ninh gorngv oc, ninh gorngv, Haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yiem tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac nyiemc wuov dauh. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, maaih haaix dauh oc, maaih haaix dauh mienh oix buangh zuqc Yesu oc? Maaih haaix dauh mbuo buangh zuqc Yesu nyei ziangh hoc oc, mbuo gorngv, Yesu gorngv oc, Yesu gorngv, Yie liemh maiv hiuv meih. Yie liemh maiv hiuv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi maah! Yesu ninh gorngv ninh hnangv nor gorngv, yiem Matv^tai Sou da'7 zaang 23 yiemc ninh gorngv, maaih mienh hnangv nor oc. Ninh gorngv, Yesu ninh gorngv, ninh gorngv, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh aah, gaanv biaux nqoi maah! Matv^tai Sou da'7 zaang 23 yiemc ninh gorngv nyei eix leiz naaic, dorng zuangx nyiemc Yesu oc, mv zeiz gorngv dongh yiem mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc hnangv, mv baac sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo nyei nzuih aeqv, zanc-zanc zuqc nyiemc, mbuo nyei maengc aeqv, zanc-zanc zuqc ziangh zuqc nyiemc. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, camv nyei Ging-Sou Baulo ninh gorngv, mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, mv baac Tin-Hungh gengh hiuv duqv meih nyei fai, maaih jiu tong caux meih nyei fai oc. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou naaiv, mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hiuv duqv wuov dauh mienh. Naaiv jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc nyei naaiv mbuo mv maaih haaix dauh oc, gorngv oc mbuo oix buangh zuqc Yesu naaic, Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih. Maaih leiz gorngv meih zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Naaic mv maaih haaix dauh oix hnangv nor. Haaix dauh oix mingh tin-dorngh dorng zuangx nyiemc Yesu hnangv yie gorngv nor, nyungc zeiv naaic mengh gorx mv fungc aqv. Yiem naaiv Ging-Sou naaic, mbuo mangc taux dongh ih hnoi mbuo hoqc hoqc dauh naaic, mbuo mangc taux nyungc zeiv naaic mengh gorx yiem gong-zoh nyei maengc. Mbuo hiuv duqv oc, gong-zoh caux sai-gorx naaic mv fih hnangv. Mbuo hiuv duqv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yietc zungv benx Yesu sai-gorx. Mv baac gong-zoh naaic dongh lengc jeiv 12 dauh dongh Yesu ginv daaih. Ninh mbuo duqv buatc Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo buatc Yesu nyei maengc, buatc Yesu daic liuz nangh daaih. Mv deix naaiv benx gong-zoh oc. Gong-zoh mbuo buatc maaih 12 dauh, mv baac mbuo buatc maaih 11 dauh gong-zoh oc, ninh mbuo buangh zuqc sic, buangh zuqc nyungc-nyungc sic, buangh taux daic nyei sic, sinx ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo laengz daic weic Tin-Hungh. Mv baac maaih dauh nor, maaih yietc dauh oc, yietv kouv deix, yietv maaih ziex nyungc guei deix, kunx deix, baeng deix ninh hnangv oc, ninh mv zeiz hnangv nor mi'aqv. Weic naaiv Yesu ninh gorngv, Mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyiemc yie, yie yiem tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Matv^taai Sou mbuo buatc da'10 zaang 33 yiemc, dorng zuangx maiv nyiemc Yesu naaic hnangv haaix nor oc? Hnangv Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otv nor, ninh nyungc zeiv naaic hnangv nor. Mbuo buatc nyei oc, ninh maaic Yesu, yietv maaih haaix nyungc sic nyauv daaih hnangv ninh mingh maaic Yesu, mv baac maaic dongh 30 norm zinh. 30 norm zinh naaic benx bou nyei mienh nyei jaax-zinh. Ninh maaic Yesu hnangv maaic bou nor, maaic liuz hnangv oc, ninh zoux dorngc, ninh mv nyiemc zuiz, ninh mingh naeqc jaang daic ndortv njiec, ninh gorngv daic yiem norm mbong, ninh mbuo corc gorngv dongh dauh mienh nyei mbong, nziaamv nyei mbong. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux dorng zuangx mv nyiemc Yesu nyei mienh naaic hnangv nor, hnangv Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otv oc, mbuo buatc oc. Naaiv hnangv nor, mbuo zien nyei mbuo buatc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic, mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh yiem mbuo sienx Tin-Hungh taux mbuo nzuonx seix. Naaiv Ging-Sou mengh gorngv, zorqv mbuo zien sienx Tin-Hungh naaic, mbuo mv zuqc dingc zuiz, mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih mingh taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc naaic, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei mbuo zuqc gorngv mengh nzengc. Zuqc gorngv mengh nzengc mbuox Tin-Hungh oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang da'10 yiemc oc, gorngv mengh gorngv hnangv naaiv, ninh gorngv, Weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv. Sienx Tin-Hungh mienh oc, naaiv lengc jeiv sienx Tin-Hungh mienh, yiem ninh nza'hmien bun ninh siemv, ziux dauh dauh mienh yiem baamh gen nyei sin zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun ninh mbuo. Yiem meih sienx Tin-Hungh daaih oc, taux meih nzuonx seix naaic, meih hnangv nor zoux oc, Tin-Hungh oix bun deix zingh nyeic meih. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuangx mbuo siou oc, naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei. Liuz naaiv jienv gorngv mbuo maiv nyiemc Yesu weic ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc naaic. Maaih mienh mv nyiemc Yesu naaic, maaih deix mienh oc, ninh mbuo mv oix mienh zoux doqc, ninh mbuo ziouc mv nyiemc Yesu. Maaih deix mienh ninh mbuo mv oix diev kouv, ninh mbuo mv nyiemc Yesu. Maaih deix mienh mv oix nyauv nyei jauv, ninh mbuo mv nyiemc Yesu. Maaih deix mv oix mienh ging-borqc, ninh mbuo mv nyiemc Yesu. Maaih deix weic zuqc ninh mbuo mauv baamh gen nyei jauv hnangv Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otv oc, 30 norm zinh hnangv. Ninh weic ninh mauv baamh gen nyei jauv 30 norm zinh, ninh siou nzou nyei mienh oc, ninh m'guanh yietc zungv sai-gorx naaic ninh zoux siou nzou dauh. Mbuo jangx duqv naaic mv zeiz da'yietv jiex nzunc ninh mauv zinh nyei jauv liuz ninh mingh maaic Yesu liuz duqv 30 norm zinh daaih mingh naeqc jaang daic. Mv zeiz da'yietv jiex nzunc oc. Mbuo jangx duqv maaih nzunc maaih dauh sieqv dorn nor, ninh duqv Tin-Hungh njoux ninh nyei maengc oc. Ninh duqv njoux ninh nyei maengc daaih ninh maaih jaaix jiex nyei ga'naaiv ndaang, ninh dorh mingh dox jienv youh ndaang, zorqv ninh biei sortv tengx Yesu sortv deix zaux, weic zuqc bieqc gaengh naaic zuqc nzaaux zaux, mv baac ba'ziouv zungv mv tengx haaix nor nzaaux oc. Mv baac mv dauh sieqv dorn hnangv nor zoux weic zuqc mv dauh sieqv dorn zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh longx haic, ninh hnangv nor nyiemv. M'dauh lov ninh gorngv, Aav, naaic deix youh ndaang naaic jaaix naaic dorh mingh maaic daaih bun, dorh deix nyaanh bun mienh jomc mienh maah. Yesu gorngv mbuox ninh oc, Mienh jomc mienh yietc liuz yietc seix maaih nyei. Mv baac ninh hnangv nor zoux nor, yietc liuz yietc seix mienh mv haih la'kuqv taux ninh zoux nyei sic. Mbuo buatc dauh sieqv dorn zoux hnangv, ninh zungv jiez gorn mauv deix oc, ninh nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaic mbuo mv zeiz gorngv mv maaih haaix dauh liemh zeih nyei aqv. Mbuo nyei maengc naaic nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo buatc oc, mangc taux ih zanc cuotv daaih nyei sic, cuotv daaih mbiaangx nyei sic naaic, bingx jienv gem jienv sic naaic ninh mbuo zoux lauh haic aqv. M'daaih hnangv Yu^ndaatc nor, ndaangc ninh naeqc jaang daic fai ninh maaic Yesu naaic, ninh nyei buonv-deic maengc naaic zungv maaih ziex nyungc nqaengc gorx mbuo buatc taux oc. Dongh hnangv dauh sieqv dorn nor, ninh hnyouv daaih hnangv nor, ninh siou jienv deix tengx sai-gorx mbuo siou nyaanh nyei mienh ninh zungv gaux aqv. Bun mbuo mangc taux naaiv cing nyei, bun mbuo mangc taux oc, mbuo buatc Bide zeiz nyei. Maaih deix gorngv Bide ni oc, ninh gorngv, Ziouv, meih mingh daic haaix ndau yie laengz mingh, meih zoux haaix nyungc laengz zingh. Mv baac ninh oc, mbuo Yesu gorngv, buo nzunc meih mv nyiemc yie, zeiz hnangv. Buo nzunc Bide ninh mv nyiemc Yesu oc, mbuo buatc buo nzunc. Mv baac mbuo buatc hnangv nor, ninh yietv mv nyiemc oc, jai yietv nqaaix ninh jangx zuqc Yesu gorngv nyei, ninh hnyouv mun taux ninh nyei zuiz, ninh goiv hnyouv guangc zuiz, ninh haiz ninh nyaiv gorngv mv puix duqv Tin-Hungh weic zuqc ninh nyaiv haic ninh mv nyiemc Yesu. Mv baac Yesu lorz qangx lengc jeiv nyei mingh naaic gaax ninh, Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Weic zuqc ninh mv nyiemc Yesu buo nzunc oc. Ninh gorngv, Meih hnamv nor, meih uix yie nyei ba'gi yungh. Liuz mbuo buatc ninh nyiemv taux ninh zoux nyei zuiz, ninh hiuv duqv gorngv ninh goiv hnyouv taux. Liuz taux ninh daic, ninh mbuo gorngv, Yesu ding ziepc nzaangc jaax naaic m'nqorngv yiem gu'nguaaic. Ninh mbuo gorngv daaih benx tradition, mbuo gorngv, Bide gorngv, Yie mv puix haic, weic zuqc yie hnangv nor zoux mv nyiemc Yesu oc. Hnangv nor yie ding daic nor yie zuqc da'gangx, zorqv nyei zaux yiem gu'nguaaic, zorqv nyei m'nqorngv yiem ga'ndiev ding yie daic zoux ninh sai-gorx. Naaiv mbuo buatc oc, goiv yienc nyei maengc, nyiemc Yesu zoux Ziouv nyei maengc naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv nyiemc Yesu naaic oc, mv nyiemc Yesu naaic mv zeiz gorngv oc, meih zoux yietc nzunc liuz nor meih za'naaic mv nyiemc mi'aqv. Mv zeiz gorngv meih zoux yietc nzunc liuz meih za'naaic mv nyiemc, fai gorngv yietc nyungc meih zoux liuz nor daaih meih mv nyiemc Yesu aqv, mv zeiz dongh naaic. Mv baac mv nyiemc Yesu mienh naaic zoux benx guenx mi'aqv oc. Naaiv dorng zuangx zoux benx guenx mi'aqv. Maaih camv nyei yie mbuo, naaiv hnangv nor nyei, mbuo buatc maaih camv nyei, mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh mbuo ndaam mengh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac dorng zuangx mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei zanc-zanc doix-dekc taux Ziouv nyei waac, doix-dekc taux Ziouv nyei waac oc, bun cing oc mbuo dorng zuangx mv nyiemc Yesu. Naaiv naaic hnangv nor mbuo muangx longx oc. Mv zeiz gorngv yie zoux nzunc liuz oc, mv zeiz gorngv mv nzunc naaiv mienh naaic taux Tin-Hungh jauv liuz yie za'naaic mv haih dau liuz za'naaic yie za'naaic mv nyiemc Yesu, mv zeiz. Mv baac mv nyiemc Yesu nyei mienh nyei maengc naaic, ninh mbuo sienx, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac dorng zuangx naaic ninh mbuo gorngv nyei sic, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic doix-dekc taux ninh mbuo sienx nyei, doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac, bun cing gorngv ninh mbuo dorng zuangx naaic ninh mbuo mv nyiemc Yesu. Sortv dorng zuangx nyiemc Yesu nor, meih gorngv nyei waac, meih ziangh nyei maengc naaic doix-diuc dongh meih sienx nyei jauv. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor oc. Zien sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, meih sienx nyei Ging-Sou nyei waac, meih ziangh nyei maengc naaic zuqc doix-diuc naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv ninh gorngv jienv gorngv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hoqc taux gorngv mv nyiemc Yesu mienh naaic hnangv nor. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, se gorngv haaix dauh nyei maengc oc, zanc-zanc buatc guenx, zanc-zanc dorng zuangx gorngv fai zoux nyei sic naaic mv nyiemc Yesu nyei mienh nor oc. Zuov taux ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, maaih ziex dauh mbuo buatc, mbuo buangh caux Tin-Hungh, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Naaiv naaic gorngv hnangv naaic, maaih hnoi mbuo zuqc souv jienv Zaangc Diex nza'hmien oc, gorngv mengh mbuox taux Tin-Hungh. Yesu gorngv, Taux hnoi yie mv nyiemc mbuo, weic zuqc mbuo ziangh, mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo mv nyiemc yie. Dorng zuangx naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv, O, yie sienx Yesu nor, ziangh hoc yie dorng zuangx nyiemc yie gaux mi'aqv loh, mv zeiz lorqc. M'hnoi naaic benx da'yietv jiex nzunc meih jiez gorn nyiemc Yesu. Yiem m'hnoi nyiemc daaih mingh wuov douc naaic meih zuqc zanc-zanc nyiemc yiem meih gorngv nyei waac. Liuz zuqc zanc-zanc nyiemc yiem meih zoux nyei sic. Weic mbuo hiuv Tin-Hungh daaih, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Ei naaic benx mbiuv aac, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, naaic hnangv nor. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mv zeiz nor ninh gorngv, mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Mv baac Yesu gorngv oc, Leih nqoi yie oc, leih go deix yie, yie mv hiuv duqv meih. Naaiv benx dongh hiev jiex kouv jiex nyei Yesu gorngv taux mbuo oc. Weic naaiv mbuo buatc Bide oc, dongh ninh nyiemc, ninh mv nyiemc Yesu ziangh hoc, ninh hnyouv mun taux ninh mv nyiemc nyei. Mbuo buatc ninh ndongc haaix hnyouv mun taux ninh zoux nyei sic. Hnyouv mun taux zuiz oc. Zorqv mbuo piatv, mbuo mv nyiemc Tin-Hungh oc, mbuo zuqc hnyouv mun taux mbuo zuiz goiv hnyouv nzuonx daaih. Yiem Matv^taai Sou 26 zaang 69 taux 74 mbuo buatc mengh nyei oc. Weic ninh jangx taux Yesu gorngv mbuox ninh oc, Yesu gorngv, Meih buo nzunc meih mv oix nyiemc yie. Buo nzunc ninh gengh mv nyiemc liuz, ninh gengh hnangv nor zieqv duqv, ninh nzuonx nyiemv mingh biaux oc, ninh weic zuqc ninh zoux dorngc nyei jauv. Maaih camv nzunc nyei oc, dongh mbuo hiuv duqv mbuo horpc zuqc mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Maaih camv nzunc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo horpc zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc dorng zuangx zoux zingh ginx oc, mbuo yaac mv zoux, zeiz hnangv. Mv oix dorng zuangx nyiemc weic zuqc da'yietv deix baav mbuo mv ziangh ei jienv mbuo sienx nyei fai, mbuo mv haih gorngv fai, fai gorngv mbuo mv oix gorngv weic zuqc mbuo nzauh jienv mienh a'hneiv mbuo fai. Mbuo horpc zuqc zunh kuv fienx mbuo yaac mv zoux, dorng zuangx souv wuonv mbuo yaac mv zoux. Mbuo horpc zuqc dorng zuangx gamh nziex Tin-Hungh mbuo yaac mv gamh nziex. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo nzauh mienh zoux doqc, nzauh mienh a'hneiv, liuz mbuo mv nyiemc Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc hnangv nor, nzauh mienh oc mv oix mbuo fai, nzauh mienh oc, hnangv yie gorngv nor, nzauh mienh mv oix mbuo gauh camv oc, liuz mbuo mv nyiemc Yesu. Hnangv nor Yesu gorngv ninh mv nyiemc mbuo. Naaiv gengh mv zeiz hungh heic nyei jauv nyei. Naaiv jienv nyei oc, mbuo taux mbuo mv haih nzauh mienh a'hneiv mbuo liuz mbuo mv nyiemc Yesu. Mbuo nyei hnamv bun Yesu naaiv, mbuo muangx longx, mbuo nyei hnamv bun Yesu naaic oix zuqc gauh camv nzauh mienh a'hneiv mbuo. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh maengc naaic hnangv nor, mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh naaic horpc zuqc gauh camv jiex nyungc-nyungc, dongh haih torngv duqv mbuo, haih dangv duqv mbuo, bun mbuo mv nyiemc Yesu, bun mbuo gorngv nyei mv nyiemc fai zoux nyei ziangh nyei mv nyiemc Yesu. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc oc. Mbuo nyei, hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo nyei cau fiem naaic, mbuo nyei cau fiem taux mienh nor, cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh. Mbuo cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh nor, mbuo oix zuqc gauh camv oc, oix zuqc haih gauh camv deix nzauh jienv mienh mv zipv dongh mbuo gorngv mbuox mienh nyei jauv. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo hnamv nzuonx gorngv, Ov, dauh mienh naaiv yie oix zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, mv baac mv duqv gorngv oc, ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Zaih bun ninh mbuo mi'aqv. Mbuo cau fiem taux Tin-Hungh gorngv ninh mbuo mv oix muangx lorqc. Maaih haaix dauh duqv ninh mv muangx, meih gorngv mbuox ninh mbuo fai? Meih gorngv liuz ninh mv muangx oc, ninh mbuo ganh ndaam-dorng weic zuqc meih gorngv mi'aqv, meih benx siouv gaengh nyei mienh. Mv baac meih mv gorngv oc, ninh mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc, meih maaih buonc ndaam-dorng weic zuqc meih duqv qangx jiex buangh ninh mbuo nza'hmien. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Ging-Sou naaic ninh njaaux jienv mbuo, mbuo mouz laanh mienh benx laanh goux laanh nyei mienh hnangv nor. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux oc, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux nyiemc Yesu nyei mouz deic. Hnangv nor nyiemc Yesu oc, se gorngv mbuo nyei maengc jiex liuz, se gorngv mbuo hnamv taux ih hnoi mbuo nyei maengc jiex liuz, haaix nyungc longc jienv bun mbuo? Mbuo hnamv taux, maaih deix mienh nzauh jienv mienh oc, ninh mbuo nyei maengc liuz mv zoux dongh ninh mbuo zoux nyei. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo nyei maengc jiex mi'aqv, ih hnoi mbuo daic mi'aqv oc, mbuo hnamv daaih haaix nyungc oc, jienv bun mbuo nyei maengc, mbuo hnamv daaih. Yie sienx gorngv nduqc nyungc jienv oc, se mbuo hnangv haaix nor ziepc zuoqv nyei bun Ziouv Yesu. Mbuo hnangv haaix nor zoux zorng-zengx weic Yesu. Mbuo hnangv haaix nor souv wuonv weic Yesu nyei waac. Mbuo hnangv nor hiuv duqv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv waac, ei Ziouv waac. Mbuo hnangv nor ziangh oc, ziangh jienv dongh mbuo nyei ziangh jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnangv haaix nor dorng zuangx nyiemc Yesu. Jienv jiex bun mbuo naaic hnangv nor. Weic zuqc se gorngv oc, mbuo buangh Yesu, Yesu gorngv, Leih nqoi yie, fai gorngv longx nyei bou bieqc daaih maah! Jienv jiex bun mbuo, mbuo qiex dangx naaic dongh naaic hnangv, mv maaih nyungc. Mv gunv naaiv baamh gen oc, baamh mienh gorngv maaih ziex nyungc oc, mbuo buatc maaih mienh lorz ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc. Mv baac yie hiuv duqv nduqc nyungc Ging-Sou naaic jienv jiex mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc oc, yiem lungh ndiev naaiv benx jiex butv zoih jiex nyei mienh, taux jiem jiex nyei mienh, mouz laanh mienh maaih norm coc zuqc daic. Mbuo buatc taux mv baac daic mingh ninh mbuo mouz laanh mienh oix zuqc daic gaax ninh mbuo maengc. Ih zanc yie daic liuz hnangv haaix nor? Liuz fai daic liuz meih nyei nzipc liouh naaic haaix nyungc? Naaiv mbuo buatc taux Yesu ninh gorngv, Haaix dauh zorng zuangx nyiemc yie, yie yiem tin-dorngh Diex nza'hmien yaac dorng zuangx nyiemc wuov dauh. Yie sienx gorngv naaic jienv jiex bun mbuo oc. Yesu gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih. Naaiv nyei naamh nyouz, naaiv nyei bou, mv maaih haaix nyungc ndongc naaic jienv yiem mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc mbuo mangc gaax oc, mbuo nzuonx seix mingh oc, nor maaih haaix nyungc jienv bun mbuo? Mv maaih nyungc naaiv baamh gen, mv baac mbuo yiem nyei seix zaangc dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo zoux haaix nyungc jienv bun mbuo? Naaiv mbuo buatc dorng zuangx nyiemc Yesu naaic, dongh mv daan gorngv dongh mbuo sienx wuov zanc hnangv yie gorngv sienx liuz yaac zuqc zanc-zanc nyiemc jienv mingh. Nyiemc Yesu naaic hnangv yie gorngv, nyiemc Yesu naaic duqv Yesu nyiemc aqv. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, zorqv mbuo sienx Yesu mienh oc, Yesu gorngv naaic nyei naamh nyouz naaic hnangv nor nyei. Bun mbuo mangc taux mbuo duqv dingc hnyouv gorngv yie naaic gaax mbuo naaiv naaic benx mbuo nyei buonv-deic maengc. Yie mv hiuv duqv oc, naaic gaax mbuo ganh. Yie duqv dingc hnyouv gorngv oc, yie mv nyaiv yie nyei Ziouv. Yie mv nyaiv kuv fienx, dongh njoux yie nyei Ziouv. Mv gunv haaix nyungc cuotv daaih yiem yie nyei maengc, yiem naaiv lungh ndiev oc, yie zunv dingc hnyouv nyiemc Ziouv, nyiemc gan Ziouv, mv daan nyiemc yiem nzuih, nyiemc yie nyei maengc. Yie oix zunv dingc hnyouv gan Ziouv Yesu. Hnangv mbuo baaux nzung nor, yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac yie ganh mingh. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx oc. Mbuo baaux nzung, meih zunv dingc hnyouv gan Yesu, meih nyiemc Yesu zoux Ziouv nyei fai? Naaiv mbuo ganh naaic taux mbuo ganh oc. Maaih hnoi mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien oc, mbuo dau taux naaiv deix jauv oc, ninh mbuo duqv haiz taux, ninh mbuo ganh naaic gaax. Naaiv hnangv yie gorngv nor, mbuo haih gorngv mbuox mienh oc, fai haaix nor baac jienv jiex naaic mbuo caux Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor. Mv zeiz gorngv, o, yie hiuv duqv mv dauh mienh, o, yie mingh mv norm jiu-baang, o, mv deix haaix mv dauh mienh zunh kuv fienx. M'deix naaic mv haih tengx duqv mbuo oc. Longx nyei mbuo hnangv nor zoux deix naaic, mv baac haih tengx duqv mbuo naaic, mbuo caux Yesu Giduc naaic hnangv nor jiu tong. Mbuo nyiemc ninh zoux Ziouv nyei fai? Mbuo nyei nzuih nyiemc, mbuo nyei maengc ziangh, mbuo nyei hnyouv sienx Tin-Hungh nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei, jienv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Maaih camv nyei maiv nyiemc Yesu oc. Mbuo hnangv haaix nor haih simv jienv nyiemc? Maaih camv gorngv mbuo nyei maengc naaic, mbuo zoux nyei naaic, mbuo mv nyiemc Yesu, mv baac mbuo hnangv nor simv jienv oc, bun mbuo hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc ging, mbuo zuqc ginv dorng zuangx nyiemc Yesu, ginv souv wuonv yiem Ging-Sou, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic, zorqv mbuo, Ziouv nyei waac mengh nyei oc, zorqv mbuo nyiemc ninh naaic, mbuo daaih ei jienv ninh nyei waac nyei. Weic zuqc nyei, ih zanc maaih sienx jaav nyei mienh oc, sienx jaav mienh naaic zanc-zanc maaih, sienx pien nyei mienh zanc-zanc maaih nyei. Mbuo buatc sienx ei Ging-Sou nyei mienh naaic doic-doic maaih nyei. Mv baac meih mbuo ganh zuqc ginv ei Ging-Sou nyei waac. Mbuo ginv ei Ging-Sou waac, maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc hoqc Ging-Sou waac, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Da'yietv nyungc naaic hnangv nor, sorng mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo haih daaih haih ginv ei ninh, haih ginv nyiemc ninh, haih ginv mbuoqc ninh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac nor, mbuo haih ziangh ei ninh za'eix, haih ziangh ei ninh nyei mouz deix. Weic naaiv mbuo jiu-baang gorngv weic hiuv Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv liuz, mbuo se daaih hnamv liuz, mbuo se haih ei. Mbuo mv haih ei, zorqv mbuo mv hiuv, mbuo mv hnamv Tin-Hungh oc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv, mv pienx yaac mv pien ninh nyei waac. Hiuv hnamv ei oc, mbuo nyei mouz deic hnangv nor. Zorqv mbuo hiuv liuz Tin-Hungh waac, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh waac, mbuo zuqc ei. Maaih mienh camv gorngv hiuv duqv liuz yaac mv hnamv yaac maaih. Maaih mienh hiuv duqv nyei mv hnamv mv ei yaac maaih. Mv baac zorqv mbuo hiuv, mbuo mv hnamv, mbuo mv ei naaic, mbuo mv haih ziangh oc, Weic naaiv camv nyei mbuo buatc Tin-Hungh waac mengh nyei mbuo mv ei nor, zaih dangh nziouv zanc oc, mbuo piatv, mbuo mv nyiemc Yesu yiem mbuo gorngv nyei, yiem mbuo ziangh nyei, yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Da'faam nyungc naaic mbuo oix simv nqoi nor, mbuo oix zuqc bungx hnyouv Ziouv oc, maaih hnyouv dingc nyei, maaih hnyouv mv dingh liouh nyei daux gaux. Weic zuqc mbuo ganh nyei qaqv oc, mbuo ganh za'eix naaic mbuo mv haih borngz hingh mv deix jaav nyei sic. Mbuo mv haih borngz hingh dongh maaih ziex nyungc mbuo ziangh nyei maengc dongh mbuo mv nyiemc Tin-Hungh. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh, oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh, bangc kaux Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'feix nyungc, mv dungx namx hnyouv zien leiz jauv, mv dungx cai Ziouv nyei waac oc, mv dungx sienx mau, mv dungx gorngv tuix bouc, mv dungx caux dorngc mienh. Mbuo buatc nyei yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc, muangx mienv gorngv nyei waac, Aa^ndam caux Haawaa oc zuqc nduov. Mbuo buatc yietc kang ziex kang mbuo buatc cuotv I^yipv Deic-Bung oc, mbuo buatc oc muangx 10 dauh mienh nduov ninh mbuo baeqc fingx, gauh gox 20 hnyangx mienh daic nzengc. Mbuo buatc muangx dorngc mienh mbuo daaih sienx dorngc, caux dorngc mienh mbuo daaih zoux dorngc. Naaiv naaic daaih fih hnangv nyei hnangv nor nyei. Se gorngv meih mv souv wuonv yiem zien leiz, meih ziouc nyungc-nyungc zuqc nduov zuqc aqv, meih daaih pien ziangx aqv. Weic naaiv gengh zuqc hiuv duqv Ging-Sou, zuqc ziangh ei Ging-Sou. Weic naaiv yiem naaiv mbuo zuqc gorngv taux yie oix kuinx mbuo horpc zuqc naaiv pou-tong mienh aah, hnoi-hnoi doqc Ging-Sou. Cong-Mengh Sou naaic maaih 31 zaang oc. Yietc hnoi horpc zuqc doqc yietc zaang, yietc hnoi horpc zuqc doqc yietc zaang. Cong-Mengh Sou naaic nyungc-nyungc gorngv taux nzengc oc. Yietc hnoi doqc yietc zaang, doqc zaang. Maaih cong-mengh mienh doqc naaic jaa maaih cong-mengh. Ging-Sou ninh gorngv mv maaih cong-mengh mienh zuqc doqc naaic se maaih cong-mengh. Cong-mengh se taaih Tin-Hungh. Cong-mengh nyei gorn se taaih Tin-Hungh. Cong-mengh naaic bun mbuo hnangv naaiv ziangh duqv horpc mbuo nyei maengc, ziangh daaih puix Tin-Hungh, sienx puix Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv nyei leiz hnangv nor nyei, se gorngv mbuo mv souv wuonv yiem zien leiz oc, nyungc-nyungc daaih zuqc taux mbuo yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Zaih dangh nziouv zanc oc, ziouc mv nyiemc Tin-Hungh aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, janx nyei waac gorngv progression. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv nyiemc Tin-Hungh naaic, ninh mbuo liemh zeih gorngv ninh mbuo mv nyiemc mv zeiz oc. Jiez gorn naaic ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mbuo cai Tin-Hungh, caux dorngc mienh. Zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo daaih cai taux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo jaiv taux ninh mbuo zoux nyei sic. Naaic mbuo mangc mouz laanh mienh jauv naaic hnangv nor. Mbuo buatc nyei Aa^ndam caux Haawaa jiez gorn oc, Tin-Hungh gorngv heuc mv duqv nyanc mv zungh biouv. Liuz mienv daaih nduov gorngv, Aa, naaic Tin-Hungh mv zeiz oix bun meih longx nyei sic hnangv. Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor gorngv naaic hnangv, nyanc mv daaih hnangv. Tin-Hungh mv zeiz oix bun meih hiuv duqv nyungc-nyungc waac hnangv hnangv. Ninh nor hiuv duqv nyungc-nyungc sic hnangv hnangv. Dorh ziex nyungc dingh nyungc daaih cai oc. Meih jiez gorn cai Tin-Hungh longx nyei, liuz jiez gorn zoux sic, buatc m'zing buatc hnyouv hanc, ziouc zorqv daaih nyanc aqv. Nyanc liuz mbuo buatc oc, m'zing nqoi daaih buatc ninh mbuo ganh nyei zuiz, buatc ninh mbuo ganh ziex nyungc biaux Tin-Hungh, bingx Tin-Hungh aqv, leih go Tin-Hungh aqv, mbuo buatc taux. Zuiz naaic kang-kang yie naaic yiem siang-ngaengc waac yaac fih hnangv nyei hnangv nor. Liuz naaic mv daan hnangv, mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv mengh nyei, se gorngv mbuo nyiemc Tin-Hungh naaic, mbuo duqv njoux oc. Nyiemc Yesu naaic duqv njoux. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 gorngv, se gorngv meih nyiemc, meih nyei nzuih nyiemc, se gorngv meih nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, nyiemc duqv njoux oc. Nyiemc naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo mv nyiemc Tin-Hungh nyei waac camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo mv nyiemc Tin-Hungh nor, mbuo buatc taux, se gorngv mbuo mv nyiemc Tin-Hungh naaic, mbuo daaih ngaengc Tin-Hungh nyei aqv. Eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Liuz da'nyeic nyungc mbuo mangc taux, dorng zuangx nyiemc Yesu nyei jienv oc. Zoux haaix nyungc jienv gorngv mbuo zuqc nyiemc Yesu oc? Bide oc, ninh gorngv, Bide mbuo hiuv duqv ninh nyei, ninh nyiemc Yesu buo nzunc. Ninh nyiemc Yesu buo nzunc. Lugaa Sou 22 zaang, 54 mingh taux 62 oc, mv nyiemc buo nzunc. Mv baac ninh nyiemc Yesu ziex nzunc nyei. M'deix buo nzunc naaiv ninh gengh mv nyiemc oc, weic zuqc mienh zorqv jienv Yesu, ninh gamh nziex dauh mienh naaic gaax, Meih caux ninh mv zeiz lorqc, meih hiuv duqv ninh mv hiuv lorqc, meih caux ninh hnangv, meih zoux sai-gorx mv zeiz lorqc. Jai ziouc nqaaix oc. Ninh hnangv nor mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih ziex nzunc Bide ninh nyiemc Yesu. Camv gorqv mbuo buatc yiem Matv^tai Sou 16 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc, Yesu naaic oc, Meih mbuo gorngv yie se dongh haaix dauh? Haaix dauh maiv doic dau oc. Mv baac Bide ninh hnangv nor dau, Bide gorngv, Meih se dongh Giduc. Ninh nyiemc oc. Ninh gorngv Yesu se Giduc. Mv daan gorngv Bide ninh nyiemc hnangv, mbuo ganh dauh gong-zoh heuc Naa^taa^en oc, nyiemc Yesu zoux Ziouv. Ninh gorngv, Tin-Hungh nyei Dorn, meih se zoux Tin-Hungh Dorn, meih se zoux I^saa^laa^en Mienh nyei Hungh. Mbuo buatc Yo^han Sou da'1 zaang 49 yiemc. Tomatv oc, mbuo buatc oc, Yesu daic liuz nangh daaih oc, haaix dauh buatc ninh nyei, buatc Yesu nyei, mv baac ninh dongh nzunc ninh mv yiem oc. Ninh gorngv, Cuotv liuz yie buatc liuz Yesu nyei buoz duqv baqv liuz ninh nyei wuov duqv ding mborng nyei kuotv oc, yie zungv mv sienx. Oc, liuz nqa'haav Yesu oc, aengx bun ninh buatc Yesu oc. Liuz ninh hnangv nor ninh gorngv, Daaih seix mangc gaax kuotv nyei fai oc. Ninh gorngv, Mv zuqc oc. Ninh gorngv, Tomatv ninh hnangv nor nyiemc, ninh gorngv, Yie nyei Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Yo^han Sou 20 zaang 28 yiemc. Mbuo buatc mouz laanh gong-zoh, mouz laanh sai-gorx, ninh mbuo nyiemc Yesu nyei mienh. Mv maaih haaix dauh dongh mv zeiz nyiemc Yesu mienh oc. Maaih mienh dorng zuangx nyiemc Yesu yienc lungh ndiev oc. Dorng zuangx nyiemc Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo yienc lungh ndiev, mbuo buatc nyei oc. Mv daan gong-zoh hnangv, mv baac sienx Yesu nyei mienh. Mbuo buatc zinh ndaangc yiem 1521 wuov hnyangx, maaih dauh mienh nor ninh mbuo heuc Martin Luther oc. Mv dauh mienh nor zinh ndaangc naaic ninh dorng zuangx nyiemc Yesu. Zinh ndaangc naaic yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo sienx pien gorx, sienx waaic gorx, sienx leih Tin-Hungh go gorx mv fungc aqv. Ninh mbuo longc zinh nyaanh maaiz zoux ziex nyungc, ninh mbuo sienx daaih guei jienv baamh gen mingh. Mv baac yiem 1521 oc, mv dauh mienh oc, ninh souv wuonv Ging-Sou liuz ninh yienc lungh ndiev, yienc ih zanc mbuo sienx nyei. Weic zuqc nyei zinh ndaangc naaic ninh mbuo sienx oc, ninh mbuo jiez gorn zoux waaic, jiez gorn pien Ging-Sou. M'daaih hnangv ih zanc oc, Ging-Sou mengh gorngv hnangv naaiv gorngv, mbuo zuiz-mienh mbuo mv haih ei Ging-Sou lorqc. M'daaih zoux waaic jienv mingh, meih zoux waaic, yie zoux waaic nor, mbuo yietc zungv zoux waaic, mv duqv gorngv yie zoux waaic sic. Deic-bung hnangv nor, wuov gitv lungh ndiev 1521 wuov hnyangx. Mv baac mv dauh Martin Luther oc, ninh souv wuonv nyei oc, ninh dorng zuangx nyiemc Yesu. Ninh fiev sou mingh, ninh ziouc gorngv, yie sienx Ging-Sou nyei waac hnangv nor sienx an jienv wuov ninh jiu-baang gaengh oc. Hnangv nor jiez gorn, ninh mbuo jiez gorn sienx Ziouv Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo sienx gorngv Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih oc, liuz daaux nqaang nzuonx daaih ei Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh. Ih zanc mbuo camv nyei mbuo sienx nyei Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh oc, yiem lungh ndiev ninh mbuo sienx, gorngv sienx Yesu nor, mv baac mv zeiz dongh ei Ging-Sou dauh Yesu. Mv dauh Yesu ninh gorngv haaix dauh oix gan ninh, haaix dauh sienx ninh, oix zuqc siev jienv ninh mbuo ganh nyei maengc, ndaam jienv ninh mbuo ganh nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan Yesu mingh. Mv dauh Yesu ninh gorngv, yie nyei ba'gi yungh haiz yie nyei qiex yaac gan jienv yie mingh. Yie hiuv duqv yie ba'gi yungh, nyei ba'gi yungh hiuv duqv yie. Mv dauh sienx Yesu naaiv ninh gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mv dauh sienx Yesu naaiv Ging-Sou mv dauh ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaiv dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mv baac ih jaax hnoi mbuo sienx Yesu naaic, dongh yiem mbuo ganh nyei hnyouv hnamv daaih dauh Yesu oc. Mbuo oix dauh Yesu, yie gorngv liuz deix waac yie daaih sienx Yesu mi'aqv loh. Mv baac nyei maengc corc mv zeiz yietc nyungc mv goiv yienc oc, doix-dekc yietc nyungc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mv zeiz dongh sienx Yesu wuov dauh Ging-Sou. Mbuo sienx nduov mbuo ganh hnangv oc. Ging-Sou ninh se gorngv yiem siang-ngaanc heuc mv duqv bun mienh nduov mbuo. Heuc mv duqv bun mienh nduov mbuo oc, weic zuqc mbuo zuangx nyei mbuo siou. Maaih mienh dorng zuangx oc, ninh gorngv nyiemc hnangv nor yienc. Ih jaax hnoi mbuo hnangv nor sienx Ging-Sou oc, mbuo sienx ei Ging-Sou, mbuo haih duqv doqc Ging-Sou. Zinh ndaangc naaic ninh pou-tong mienh mv bun doqc Ging-Sou. Ninh nor mienh pienx ndongc haaix sueih bieqc mienh pienx. Ih zanc oc, mbuo dorng zuangx mbuo pou-tong mienh haih duqv hoqc Ging-Sou, haih duqv doqc Ging-Sou. Ih jaax hnoi mbuo haih hnangv nor sienx ei Ging-Sou naaic, weic zuqc dongh mv dauh mienh ninh hnangv nor zoux liuz yienc ninh mbuo nyei fingx, liuz yienc taux ih zanc ih gitv lungh ndiev. Mv dauh mienh naaic mv daan ninh hnangv oc, zinh ndaangc yiem 1789 hnyangx, maaih laanh mienh oc, sienx Yesu nyei mienh yiem Ying Guoqv deic-bung heuc William Wilberforce. Mv dauh mienh oc, ninh zoux yietc dauh jien oc, yiem wuov Ying Guoqv deic-bung, England. Yiem wuov gitv lungh ndiev oc, yiem 1789 naaic, ninh mbuo nyei deic-bung naaic ninh mbuo zorqv mienh daaih maaic. Zorqv janx-jieqv daaih maaic hnangv bou nor, zorqv mienh jiemc mienh daaih maaic hnangv zoux bou, hnangv ga'naaiv maaiz maaic hnangv nyei, zinh ndaangc hnangv nor. Mv baac liuz mv dauh mienh ninh doqc Ging-Sou, ninh buatc Ging-Sou, ninh buatc liuz ninh gorngv mbuox ninh mbuo zoux jien yietc zungv zoux jien nyei ninh mbuo deic-bung oc, ninh gorngv mbuox jien maaih hnoi duqv ninh zoux hnangv mbuo buatc zoux jien mienh naaic, lauh lauh meih duqv qangx gorngv waac mbuox yietc zungv domh jien oc. Liuz taux ninh nyei qangx gorngv waac, ninh gorngv mbuox yietc zungv zoux jien nyei mienh, ninh gorngv, mbuo yietc zungv zoux jien nyei mienh aah, mbuo zoux orqv nyei jien. Tin-Hungh paaiv mbuo daaih, ninh gorngv Tin-Hungh paaiv yie daaih souv jienv meih mbuo nyei nza'hmien, gorngv i nyungc dongh mbuo zoux jien nyei mienh yiem Ying Guoqv deic-bung naaic zoux dorngc. Ninh hnangv naaiv gorngv, da'yietv nyungc mbuo zoux dorngc naaic, mbuo maaiz maaic mienh zoux bou nyei zuiz. Da'nyeic nyungc mbuo zoux dorngc zoux orqv nyei sic naaic, mbuo zoux waaic nyei zuiz. Weic zuqc ninh hnangv nor souv jienv hnangv nor gorngv oc, dongh deix i nyungc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh oc. Ying Guoqv deic-bung nyei mienh, zoux hlo nyei mienh, zoux jien nyei mienh oc, ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, liuz nuqv taux ninh mbuo yietc zungv zoux jien nyei mienh nyei hnyouv. Ninh mbuo gorngv, o, mbuo gengh dorngc Tin-Hungh, zorqv mienh daaih, Tin-Hungh zeix mouz laanh mienh maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Mouz dauh hnangv nor mbuo dorh ninh mbuo daaih maaic naaic gengh dorngc Tin-Hungh. Mv baac liuz mbuo zoux nyei zuiz, ih zanc mbuo zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv oc, Ying Guoqv deic-bung mienh, ninh mbuo jiez gorn yienc oc, jiez gorn gorngv cuotv lingc cuotv leiz gorngv maaiz maaic mienh naaic benx zuiz. Benx zuiz benx dorngc Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, Ziouv ziouc bungx nqoi ninh mbuo daaih yiem hnyangx mingh oc, Ying Guoqv deic-bung ninh mbuo mv maaiz maaic mienh. Mv baac weic zuqc yietc dauh sienx Tin-Hungh mienh zoux jien, ninh mbuo hnangv nor gorngv nuqv taux. Yesu heuc mbuo mouz laanh mienh ih hnoi ih jaax hnoi oc, heuc mbuo zoux haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yesu gorngv heuc mbuo zoux nzauv. Meih mbuo se hnangv nzauv nor, yiem naaiv baamh gen mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor haih noic duqv aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv oc, maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Nzauv se laapc naaiv baamh gen nyei ga'naaiv, laapc waaic nyei sic, laapc bun ga'naaiv maaih mueiz, bun ga'naaiv cing-nzengc. Se gorngv nzauv maaih mueix za'gengh haih tengx duqv yienc nyungc-nyungc oc, mbuo buatc nyei. Se gorngv meih mbuo ziangh nyei maengc oc, mbuo ziangh nyei maengc, mbuo ei jienv Ziouv nyei mouz deic, mbuo zoux nzauv oc, mbuo gengh ziangh nyiemc Tin-Hungh. Ninh gorngv mv baac zorqv nzauv oc, weic bun mbuo mv hnangv ninh gorngv nor, zorqv mbuo nyei nzauv mv maaih mueix oc, nor duqv nyungc guangc naaic bun mienh caaiv hnangv. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei zingh ginx naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo mv nyiemc Yesu, mbuo mv ziangh ei jienv Tin-Hungh naaic, nduqc nyungc mbuo nyei zingh ginx naaic bun mienh caaiv. Bun mienh caaiv naaic, bun mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh gengh borqc mangc piex, bun sienx Tin-Hungh mienh mangc piex. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh daaih mangc piex ziangx mbuo zoux sic oc. Mv baac naaiv naaic ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo oix zuqc zoux dongh Ziouv paaiv mbuo zoux nyei, zoux nzauv oc, bun ormv huv haih laapc jienv deix. Mbuo yaac mv haih zoux nzauh-ndongh. Meiv-Guoqv deic-bung nyei jiu-baang naaic maaih ziex dauh ninh mbuo zoux nzauv nyei, mv baac yiem nzauh-ndongh. Nzauh-ndongh naaic mv porqv cuotv daaih nyanc oc, mv porqv cuotv daaih longc naaic zoux mv cuotv nyungc. Maaih ziex dauh, O, yie mbuo sienx Tin-Hungh lorqc, yie zoux nzauv lorqc, mv baac yie nzauh-ndongh mv zoux nyungc. Buatc mienh zoux haaix nyungc mv horpc yaac mv ko lo, buatc mienh zoux haaix nyungc mv kuinx mienh, mv daan, mv guei mv goux, yie duqv nongx baac mi'aqv. Mienh zoux nzauh-ndongh, yiem nzauh-ndongh mv zoux tengx nyungc. Orv huv baac mv laapc, ga'nyiec ndongc haaix waaic baac mv laapc, mv zoux nyungc aqv. Yiem mbuo laangz zong yaac mv maaih haaix nyungc zoux taux laapc duqv taux nyungc aqv, weic zuqc mbuo zoux nzauv yiem nzauh-ndongh hnangv. Mbuo oix zuqc dorng zuangx oc, nyiemc Yesu. Se gorngv mbuo dorng zuangx nyiemc Yesu nyei mienh oc, mbuo oix zuqc benx nzauv yiem wuov ga'nyiec cuotv daaih laapc orv naaic hnangv nor nyei, dorng zuangx nyiemc naaic hnangv nor. Ziangh mbuo nyei maengc zanc-zanc bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux dang. Ninh gorngv mbuo zoux dang diemv njang daaih, haaix dauh zorqv dang diemv njang daaih zorqv tongv nqopv jienv? Maiv maaih haaix dauh oc. Dang naaic benx yietc nyungc dongh waac-beiv gorngv taux gorngv mbuo dorng zuangx hnangv nor nyiemc Yesu. Zoux dang an jienv ndau naaic, mbuo mv zuqc gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh oc. Meih ziangh meih nyei maengc, mienh hiuv duqv gorngv sienx Yesu mienh hnangv nor ziangh. Meih sienx Yesu mienh hnangv nor zoux. Mbuo horpc zuqc hnangv nor nyei, dorng zuangx nyiemc nyei naaic hnangv nor. Mbuo nyei maengc zanc-zanc nyiemc Tin-Hungh. Liuz naaiv naaic benx beiv nyei waac naaic, dang naaic bun mienh haih mangc duqv buatc baamh gen oc. Baamh gen naaic hmuangx jienv mingh. Mbuo naaic horpc zuqc gauh njang jienv mingh. Lungh muonz zanc hmuangx jiex nyei dorngx nor, dang faix gorngv mv baac gauh njang jiex oc. Naaiv hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyiemc Yesu nyei mienh, naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux dang zoux njang oc. Mbuo mv haih zoux hmuangx caux jienv. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo mv haih zoux nzauv dongh zuqc mienh caaiv fih hnangv nyei oc. Mv haih hnangv nor nyei. Naaic bun mbuo mangc taux oc. Naaiv ninh gorngv mbuo haih dorh Ziouv nyei njang ziux hmuangx oc. Mbuo weic zuqc oc hnangv haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo yangh njang nyei jauv. Se gorngv mienh oc duqv zipv Tin-Hungh nyei njang, mv dungx bingx jienv njang oc. Yie gorngv mbuo, mbuo duqv zipv njang daaih nor, mbuo mv haih bingx jienv njang, dorng zuangx nyiemc Yesu. Mv baac zuiz oc, zuiz naaic nqaeqv njang, zuiz naaic hnangv tongv nor nqopv jienv mbuo nyei dang oc, bun mienh mangc mv buatc mbuo nyei njang. Mbuo zuiz nor hnangv nzauv mv maaih mueix nor, guangc bun mienh caaiv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Camv nyei oc, mbuo zuqc longc mbuo nzuih gorngv nyiemc Yesu. Mv baac camv nyei oc, mbuo nzuih gorngv camv gorx, mv baac mbuo nyei maengc ziangh mv doix-diuc nor, zanc mbuo nyei maengc doix-dekc taux mbuo gorngv nyei oc, liuz naaic mbuo ziangh daaih oc, mbuo zanc mv nyiemc Yesu. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Dang naaic hnangv nor, dang naaic mv haih ziux njang. Se gorngv oc, mv maaih, mv longc qangx ziux. Naaiv hnangv nor nyei. Yie mbuo biauv oc, yie maaih norm faav-faav, maaih deix mienh heuc dienx tongh. Naaic norm naaic goiv ziux oc, mbuo baaih jienv dang nduov lorqc, mv baac se gorngv dang daic fai nor, norm dang naaic ziux njang gorngv mv fungc aqv. Mbuo mingh Costco maaiz oc, nyungc ga'naaiv dang ziex, maaih zuqc 1000 lumen nyei, ziux zunc zing zuqc haih waaic nyei. Mbuo mangc oc, lungh muonz zanc maaih hmuangx oc, faav-faav nduov faix, lomh mbu'ndongx nyeiz hnangv oc, ziux daaih haaix dauh buatc nzengc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mv gunv mbuo ndongc haaix faix fai oc, mv baac se gorngv lungh hmuangx oc, lungh ndiev mienh hmuangx oc, mbuo ziux gengh njang gorngv mv fungc aqv. Dorng zuangx nyiemc Yesu naaic gengh maaih fuqv camv gorngv bun mbuo oc. Hnangv Bide nor, mbuo mangc gaax Bide nyei maengc oc, dongh ninh mv nyiemc Yesu buo nzunc liuz, Yesu hnangv haaix nor zoux oc? Yesu mingh mv guangc ninh oc, Yesu mingh lorz ninh, Yesu mingh kuinx ninh, Yesu mingh mbuox ninh gorngv, Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Hnamv nyei lorqc. Ziouv aac, yie mv haih hnamv meih hnangv yie nor hnamv, mv baac yie hnamv meih nyei. Liuz Yesu oc, bun ninh nzuonx daaih oc. Liuz yie jienv mbuo jangx duqv oc, ninh gorngv, Yie biaux mingh loh, yie mv nyiemc liuz Yesu, yie biaux mingh lorz mbiauz oc. Yesu mingh taux koiv-hlen zuov jienv ninh. Zuov jienv ninh, kuinx ninh, dorh ninh, dorh ninh mingh lengc mingh, gorngv mbuox ninh lengc jeiv nyei, mv zeiz gorngv mbuox wuov deix. Naaiv mbuo buatc ninh mbuo ziangh muonz lorz duqv mbiauz, mv baac Yesu lorz qangx mingh orn ninh hnyouv mbuox ninh oc. Yiem Yo^han Sou 21 zaang wuov mbuo doqc naaic mbuo buatc mengh nyei. Yesu oix Bide hiuv duqv gorngv oc, ninh guangc wuov dauh zuiz, ninh bun weic zuqc wuov dauh goiv hnyouv nzuonx daaih. Yie mv hiuv duqv mbuo, mbuo nyei maengc nzuih, mbuo ziangh nyei maengc mv nyiemc fai? Mv zaih bun taux mbuo, mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc naaic. Mv baac mbuo mv oc, qiex dangx wuov zanc oc, Tin-Hungh nyei en dangx bun mbuo mi'aqv. Zorqv mbuo maaih qiex oc, naaic mv zaih. Mv baac maaih deix mienh gorngv, yie zuov taux yie aav lamh qiex dangx daaih oc. Maaih deix naaic mv maaih qangx oc. Mbuo jangx taux yiem cuotv maengx oc, jiex daaih norm Friday yiem cuotv maengx jauv oc, maaih deix mienh lunx mienh mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc oc, mbuo haiz Janx gorngv hnangv. Mv baac ninh mbuo biaa dauh zueiz jienv cie oc, ninh mbuo mv hnamv taux gorngv ih muonz se ninh mbuo nqa'haav laai wuov muonz. Ninh mbuo zueiz jienv dangh siqv oc, maaih dauh mienh nqa'haav nqaang hopv diuh nquin zong ninh mbuo oc, i dauh zanc yiem wuov daic mi'aqv. Mv maaih qangx gorngv ninh mbuo nyiemc haaix nyungc aqv. Zorqv jiex daaih wuov norm ziangh hoc ninh mbuo mv nyiemc. Mbuo nyei maengc yaac hnangv nor nyei. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo haaix zanc benx mbuo nqa'haav laai, mbuo gorngv mv zuqc zuov jienv taux nqa'haav laai yie cingx daaih nyiemc maah. Hnangv ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc nor, ding jienv yie aav lamh daic yie cingx daaih nyiemc oc. M'dauh Tin-Hungh nyei en gengh longx gorngv bun ninh bun qangx ninh nyiemc hnangv nor. Mv baac mbuo nzunc baav mbuo mv maaih qangx hnangv nor. Mbuo buatc oc, mv gunv hnangv nor, Tin-Hungh ninh mv guangc Bide, ninh hnamv Bide, ninh lorz Bide. Mbuo buatc ninh fuqv nqa'haav oc, liuz Yesu daic liuz pa'nangh daaih oc, da'yietv jiex nzunc zunh kuv fienx oc, mienh gorngv muonh deix mienh mv nzang fai, ndongc naaiv nziouv naaic zoux haaix nyungc hnangv nor, diuv nquin nzengc muoz fai? Ninh gorngv mv zeiz oc, Singx Lingh njiec daaih oc. Mbuo buatc oc, ninh zunh doz oc, ninh dorng zuangx zunh kuv fienx. Mbuo buatc taux 3000 dauh mienh sienx Tin-Hungh. Ninh nyei maengc taux setv mueiz oc, mbuo buatc taux ninh zunh kuv fienx mingh ziex kang ziex norm dorngx. Tin-Hungh bun qangx ninh hnangv zoux. Wuov, naaiv dorng zuangx nyiemc Tin-Hungh nyei fuqv naaic hnangv nor nyei. Zoux gauh camv jiex mbuo dongh haih hnamv duqv zaaic nyei zoux yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo buatc taux corc Tin-Hungh liouc bun mbuo nyei fuqv naaic mbuo gengh hnamv zaaic nyei. Yiem naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nyiemc Yesu, duqv ninh nyei fuqv oc, za'gengh hnamv zaaic nyei fuqv. Nyiemc oc, nyiemc ninh, sienx ninh naaic, nyiemc Yesu, ninh daaih sienx Yesu, sienx Yesu mienh maaih caux Yesu jiu tong, duqv tin-dorngh oc, duqv mingh tin-dorngh, duqv njoux, duqv caux Tin-Hungh Zaangc Diex horpc hnyouv, duqv baengh orn, duqv ninh guangc zuiz, duqv ninh hnamv, saam hingh saam nzengc. Fuqv oc, gorngv taux mbuo nyiemc Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac mv nyiemc Tin-Hungh nyei fuqv naaic, mbuo yaac gengh buatc gengh hiev gorngv mv fungc aqv. Maiv maaih haaix nyungc oc, ndongc naaiv longx jiex nyei fuqv dongh mbuo nyiemc Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac mv maaih haaix nyungc dongh hoic jiex nyei oc, ndongc dongh mv nyiemc Tin-Hungh nyei hoic. Naaiv, naaiv mbuo buatc taux se gorngv mbuo ginv nyiemc Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo yaac mv nyaiv kuv fienx nyei mienh. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo ginv nyiemc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv nyaiv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv nyaiv kuv fienx nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo mv nyaiv Tin-Hungh nyei mienh, mv nyaiv nyiemc Yesu nyei mienh, mbuo yaac mv nyaiv kuv fienx, yaac mv nyaiv mbuo hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Maako Sou 8 zaang 38 yiemc, Yesu gorngv, yiem naaiv doic orqv haic, hieh hnyouv nyei mienh, se gorngv haaix dauh nyaiv yaac nyaiv, ninh gorngv, haaix dauh nyaiv yie, nyaiv yie njaaux nyei waac, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem yie nyei Die nyei njang-laangc, yie caux nyei cing-nzengc nyei fin-mienh daaih wuov zanc, ziouc nyaiv wuov dauh. Mv daan gorngv nyaiv mv nyiemc oc, nyaiv Tin-Hungh. Naaiv sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc oc, yiem ziex norm deic-bung ninh wuonx jienv loh, ninh mbuo zuqc daix daic, ninh mbuo zuqc hoic, mv baac ninh mbuo mv ngaengc Tin-Hungh, ninh mbuo mv nyaiv nyiemc Tin-Hungh. Yiem mbuo deic-bung oc duqv bungx nqoi gau, mv baac maaih deix ninh mbuo nyaiv nyiemc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv yiem naaiv orqv haic hieh hnyouv nyei mienh. Ninh gorngv orqv haic hieh hnyouv nyei mienh, se gorngv haaix dauh maiv nyaiv, haaix dauh nyaiv oc, nyaiv dongh Tin-Hungh njaaux nyei waac, nyaiv yie njaaux nyei waac, nyaiv mv nyiemc Yesu. Maaih deix mienh mbuo gorngv, buangh zuqc mienh taux Tin-Hungh waac, zuqc nyaiv mv gorngv Tin-Hungh nyei waac, nyaiv haic Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hnamv duqv daaih zaaic nyei. Sorng dauh mienh hungx jienv ndortv deic nyuoqc oc, mbuo maaih nyei mbuo mv njoux ninh mbuo fai? Sorng mbuo maaih ndie haih zorc dongh ninh mbuo maaih nyei baengc, dongh mv haih longx nyei baengc, mbuo fungc mv mbuox ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv maaih cancer nyei ndie oc, mbuo fungc mv mbuox mienh nyanc bun mienh haih longx. Mbuo hiuv duqv gorngv zuiz nyei ndie, zorc zuiz ndie, mbuo hiuv duqv nyei kuv fienx. Yesu oc, mbuo fungc mv mbuox mienh gorngv ninh mbuo haih maaih ndie haih zorc bun ninh mbuo haih duqv mingh yietc liuz nyei dorngx, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo fungc mv mbuox oc. Maiv nyiemc Yesu zoux Ziouv, maiv sienx Yesu, hnangv gorngv nor, naaiv bun mbuo maaih taux Yesu ninh gorngv, nyungc mienh nor ninh gorngv buangh zuqc Yesu, Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie maiv hiuv duqv mbuo. Leih nqoi yie, maiv hiuv duqv mbuo. Yie hnangv nor mbuo naaic gaax, Yesu hiuv duqv mbuo nyei fai? Naaiv mbuo zuqc zaah taux nyei. Yie bueix jienv lungh muonz zanc nyei daaih, Ziouv aac, yie gorngv yie hiuv duqv meih, meih hiuv duqv yie nyei fai? Weic zuqc Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, yie ziangh nyei maengc bun cing gorngv yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Jiez gorn aah, mbuo gorngv taux gorngv yiem mbuo nyei maengc naaic, jienv jiex se dongh mbuo ziangh nyei ziangh hoc mbuo nyiemc Yesu. Daic mingh oc, ziangx bun mbuo. Mbuo ziangh nyei ziangh hoc mbuo nyiemc Yesu nyei fai oc? Yie sienx dingc gorngv oc, se gorngv haaix laanh mienh ninh mbuo ginv ei jienv dongh mbuo hoqc daaih mv deix nduoh nyungc. Mv deix nduoh nyungc jiex daaih naaiv mbuo duqv hoqc taux, se gorngv mbuo ginv ei jienv dongh mbuo hoqc nyei ginv oc, mbuo ginv deix naaiv za'gengh yienc mbuo nyei maengc, mv daan gorngv yienc ih zanc, mv baac yienc yietc liuz dongh mbuo mingh nyei dorngx. Mingh tin-dorngh naaic mbuo ginv mingh oc, weic zuqc mbuo ginv sienx Yesu naaic mbuo ginv mingh tin-dorngh. Mingh deic nyuoqc naaic mbuo ginv mingh oc, weic zuqc mbuo ginv sienx Yesu. Naaiv i diuc hnangv nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic bun mbuo haih ginv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, Yie oix mbuo ginv ziangh maengc. Oix ginv ziangh maengc mv zeiz ginv daic nor. Mv baac baeqc fingx ginv haaix nyungc mbuo? Baeqc fingx, camv nyei baeqc fingx oc, ginv daic. Zoqc nyei ginv ziangh maengc. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 30 zaang mbuo buatc nyei oc. Ih hnoi mbuo mouz laanh mienh haih ginv. Yietc hnoi mbuo ginv ziex nyungc. Nyungc baav naaic faix-fiuv sic, nyungc baav naaic mv jienv, nyungc baav naaic mv haih jienv oc, ginv liuz mv horpc mbuo aengx yienc mi'aqv. Mv baac se gorngv oc, haaix laanh mienh ninh mv gaengh duqv ginv dongh jienv jiex dongh nyiemc Yesu zoux Ziouv, ninh mv gaengh ginv naaic oc, oix zuqc ginv. Weic zuqc naaiv naaic benx jienv jiex nyei ginv oc, yietc nyungc bun mbuo nyei maengc. Ginv dorng zuangx nyiemc Yesu zoux Ziouv, naaiv se ginv sienx Yesu. Hnangv Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai nor, oix zuqc njiec qaqv weic mbuo sienx nyei jauv mborqv longx nyei jaax, caangv duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc meih dorng jienv zorng-zengx mienh camv nyei longx-longx nyei nyiemc Ziouv wuov zanc, Tin-Hungh heuc meih zipv yietc liuz nyei maengc. Baulo mbuox Ti^mo^tai, meih jangx duqv nyei haah? Zinh ndaangc meih dorng mienh camv nyiemc Yesu, dorng mienh camv maaih zoux zorng-zengx nyiemc Yesu wuov zanc oc, Tin-Hungh heuc meih duqv yietc liuz maengc. Dongh norm ziangh hoc naaic, Tin-Hungh bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei, mbuo dorng zuangx nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv naaic, dongh norm ziangh hoc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx liuz oc, mingh wuov douc mbuo zuqc zanc-zanc nyiemc jienv mingh, liuz mbuo nyei maengc zuqc zanc-zanc nyiemc jienv mingh. Maaih eix leiz gorngv mbuo nyei maengc doix-diuc dongh mbuo sienx nyei naaiv Ging-Sou. Naaic hnangv nor nyei benx goiv yienc nyei maengc. Ginv Tin-Hungh nyei jauv za'gengh longx jiex nyei jauv. Ginv nyiemc Tin-Hungh naaic gengh longx jiex nyei nyiemc. Maiv maaih jauv, maiv maaih haaix nyungc maengc oc, ndongc Tin-Hungh nyei maengc bun nyei maengc. Nyungc-nyungc meih ginv oc, haih tengx fai haih hoic meih. Haih tengx fai haih hoic meih. Maaih deix tengx meih caamx baav hoic yietc ziex doic mienh. Maaih deix naaic hnangv nor, mbuo ginv sienx Tin-Hungh hnangv nor, tov Tin-Hungh oc, bun mbuo haih ginv horpc Ziouv. Haih hnangv Baulo gorngv nor, gorngv taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc, Baulo ninh gorngv, Yie nzuonx seix aqv. Yie hnangv nor gorngv mbuox mbuo, yie daic aqv oc, yie daic aqv. Mv deix waac yie gorngv mbuox meih nqa'haav laai waac. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'cietv yiemc taux da'betv yiemc gorngv, Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx aqv. Yie sienx nyei doz yie yaac goux longx aqv. Ih zanc maaih norm ningv oc liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc nyei wuov nyungc ningv. Taux wuov norm hnoi baengh fim nyei siepv zuiz jien se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv bun, zoux zingh nyeic bun yie. Maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv Ziouv zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mv daan Baulo duqv ningv, mouz laanh mienh oc, yiem mbuo sienx Yesu daaih taux mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc naaic, mbuo duqv nyei zingh nyeic yiem mbu'ndongx naaic, mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor nyiemc Yesu. Maiv nyaiv oc, mbuo mv horpc zuqc nyaiv dorng zuangx nyiemc Yesu. Mv nyaiv dorng zuangx nyiemc Yesu mienh yaac mv nyaiv kuv fienx nyei mienh. Mv nyaiv hnangv nor, mbuo buatc Baulo ninh gorngv, Yie zungv mv nyaiv kuv fienx. Weic zuqc kuv fienx oc se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav njoux fingx-fingx mienh. Naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se yiem gorn oix zuqc sienx taux, sienx taux setv mueiz oc. Yiem gorn sienx taux setv mueiz. Maaih leiz gorngv yiem gorn meih sienx, meih nyiemc Yesu. Nyiemc liuz Yesu oc, oix zuqc hnoi-hnoi nyiemc jienv Yesu mingh. Yiem meih gorngv nyei waac, yiem meih zoux nyei sic, oix zuqc biux mengh bun cing gorngv meih nyiemc Yesu nyei. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Ging-Sou ninh gorngv oc. Yie naaic gaax mbuo oc, mbuo nyiemc Yesu nyei fai? Yesu gorngv, se gorngv mbuo nyiemc ninh, ninh yaac nyiemc mbuo. Mbuo mv nyiemc ninh, ninh mv nyiemc mbuo. Mbuo dorng zuangx nyiemc nyei fai oc? Dorng zuangx longc nzuih nyiemc, dorng zuangx longc maengc nyiemc nyei fai? Naaiv mbuo ganh zaah mbuo hiuv duqv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mienh, kouv ganh nyei hnyouv wuov dauh hiuv duqv nyei. Mbuo maaih nyungc baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz naaic. Se gorngv mbuo corc gorngv mv hiuv duqv gorngv mbuo daic liuz mbuo mingh haaix nyei mienh, mbuo zuqc kouv mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax mbuo gengh nyiemc Tin-Hungh nyei fai oc yiem mbuo maengc. Se gorngv meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc maaih Singx Lingh zoux njiec dingc yiem mbuo hnyouv bun mbuo hiuv duqv dingc nyei. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc hnangv E^fe^so Sou gorngv nor, Singx Lingh njiec dingc daaih hnangv mv maaih haaix dauh gorngv zoux sieqv nyei mienh, mienh gorngv ziangh liuz mv baac ninh corc mv hiuv duqv, mv maaih haaix dauh mv hiuv duqv. Mv maaih haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh, zien sienx Tin-Hungh mienh mv hiuv duqv gorngv Singx Lingh yiem jienv ninh hnyouv zoux gong, mv maaih haaix dauh hnangv nor. Mbuo daux gaux zaah mbuo ganh nyei maengc, zaah mbuo ganh hnyouv, mv norm hoc bun mbuo caux Tin-Hungh gorngv oc, mbuo nyiemc mv nyiemc Tin-Hungh yiem mbuo maengc naaiv hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo yietc zungv daaih taux Ziouv nza'hmien daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv zoux nyei gong, laengz zingh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo nyiemc Ziouv zoux yie mbuo Njoux Ziouv, nyiemc Ziouv zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo nyiemc meih weic zuqc yie mbuo oix dorh yie mbuo nyei maengc daaih doix-diuc taux meih nyei waac. Yie mbuo ziangh nyei, bun yie mbuo nzuih gorngv nyiemc hnangv, mv baac bun yie mbuo maengc ziangh daaih doix nyei. Yie mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu zoux Ziouv, yie mbuo ziouc duqv njoux, Zaangc Diex. Camv nyei yie mbuo longc nzuih nyiemc nyei, mv baac yie mbuo ziangh yie mbuo maengc mv sienx, yie mbuo ziangh yie mbuo maengc mv doix-diuc, bun cing gorngv yie mbuo corc mv nyiemc Ziouv, Zaangc Diex. Mouz laanh mienh mbuo zueiz jienv naaiv ninh duqv haiz nyei. Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv haaix dauh, mv baac Ziouv duqv hiuv duqv nzengc mouz laanh mienh. Tov Ziouv Singx Lingh ganh zaah gaax yie mbuo nyei hnyouv, mangc gaax haaix dauh nyei hnyouv hnangv haaix nor. Yie mbuo nyiemc fai mv nyiemc, yie mbuo ziangh doix-diuc Ziouv fai mv doix-diuc, Ziouv hiuv duqv nzengc, Zaangc Diex. Weic naaiv mouz laanh mienh mbuo zueiz jienv naaiv mienh ninh mbuo hiuv duqv nyei. Sortv ninh mbuo maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo ganh haih kauv duqv cuotv nyei, Zaangc Diex. Sortv Singx Lingh gunv ninh mbuo maengc, ninh mbuo yaac hiuv duqv nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv ganh zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei maengc, weic zuqc mv boix bun yietc dauh mienh ninh mbuo zueiz jienv naaiv duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, gorngv Ziouv hnangv nor njoux ninh mbuo, Ziouv hnangv nor hnamv ninh mbuo, mv baac bun ninh mbuo cuotv mingh haih piatv mv hiuv duqv Ziouv, piatv mv zipv Ziouv zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx liuz bun yie mbuo haih ei jienv yie mbuo nyei maengc, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh yiem yie mbuo maengc, mbiuv bun cing gorngv yie mbuo gengh sienx. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz sienx taux. Zaangc Diex, maaih mienh camv gorngv sienx taux Yesu nyei. Maaih zaangc zienh nyei mienh zungv sienx taux Yesu, mv baac sienx Yesu mienh ninh mbuo zuqc sienx ei Ging-Sou, sienx ei. Zaangc Diex, hnangv Yaagorpc gorngv nor, kungx sienx mv ei jienv zoux gengh maiv lamh longc, Zaangc Diex. Weic naaiv njaaux yie mbuo sienx ei Ziouv oc. Ei Ziouv wuov zuqc hnoi bun yie mbuo zuqc ei Ging-Sou. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo yietc zungv juangc caux jienv mbuo juangc jienv baaux oc. Diuh nzung naaiv eix leiz daaih hnangv ih ndorm mbuo haiz nor oc. Ziouv Yesu, yie hnamv meih, meih zoux yie nyei Hungh, gengh zien nyei fai oc? Mbuo nyiemc Yesu nyei fai yiem mbuo maengc, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo hnamv nyei jauv? Diuh nzung se gengh nuqv taux mbuo maengc oc. Ziouv Yesu, yie hnamv meih, meih zoux yie nyei Hungh. Weic Ziouv yie oix guangc nzengc yie hnamv zoux nyei zuiz. Zien hnamv nyei Ziouv Yesu, meih zoux yie Njoux Ziouv. Ih zanc yie oix hnamv Ziouv, yie oix hnamv Ziouv camv nyei. Yesu, yie oix hnamv meih, weic meih hnamv yie ndaangc. Fungx yie nyei zuiz ndaangc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Yie hnamv Ziouv weic zuqc Ziouv longc ndiev nyei hungh muoz. Ih zanc yie oix hnamv Ziouv, yie oix hnamv Ziouv camv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.